ta hopi eksepshonal. E ta e tipo di uitspraaknan ku bo no ta bai wak tur aña òf kada pasa dos tres aña. Ta algu ku ta pasa de bes en kuando bo no haña un uitspraak ku ta asina vergaande gevolgen. Den e mesun Kódigo Sivil tin un eksepshon. E eksepshon ta konta pa tur espasio komersial ku ta den un aeropuerto, den un waf òf den un hotèl. Pa e tres kategorianan ei tin un eksepshon ku si e verhuurder, dus e negoshi, e doño di e edifisio, kier pa bo bai ora bo kontrakt di hür vense, e no tin nodi di bai hür komesi. E kontrakt ta vense i bo tin ku bai. Mesun kos ta konta pa e preis di hür. E preis no ta wòrdu regulá den e e tres eksepshonnan ei. Dus e preis por wòrdu fihá kaminda ku e negoshi mes ta pensa ku e ta bon. Pues esei ta un uitbreiding ku ta bai hopi leu. El a yega Hoge Raad. E AG ta e persona, e advocaat-generaal ku ta skibi un advies pa Hoge Raad. Eigenlijk a bisa e tin hopi moeite ku e kaso, paso e ta haña ku e interpretatie ki ta hopi ruim, e ta bai hopi mas leu ku e wetgever tabatin eigenlijk e e intenshonnan di e wetgever. E uitspraak di Hof aki e ta haña ta bai hopi leu, pero ta bisa ya, komo Hoge Raad nos no por hasi muchu ku esaki paso e ta verweven den e feitennan i e wardering di feitennan Hoge Raad no por toets. Esei ta algu ku Hof mester hasi. I Hoge Raad a bira duna un sentensia i bèrdat e ta gewoon bisa ku nos no ta haña ku Hof hasi algu malu. Nan no ta motivá muchu pero basically nan ta bisa ku nan ta komprondé e uitspraak di Hof. Loke pasa ta ku tempu nan a pone nan a kambia e Burgerlijk Wetboek nan a añadí un palabra na e eksepshon ei. Dus e no ta in een hotel mas, pero e tambe ta in een hotel of een daarmee verbonden ruimte. Esei ke men ku e eksepshon ei a wòrdu ampliá. I awor despues bo ta haña e interpretashon di kiko esei ke men met ruimtelijk verbonden met een hotel. Te a te momento ku nos a haña e uitspraak ei, e interpretashon tabata ta ku ruimtelijk verbonden met hotel ke men ku mester ta físikamente konektá ku e hotel. Dus si e hotel ta akinan i bo tin un un otro edifisio ku ta físikamente konektá kuné ku un gang òf por ta e ta riba e mesun tereno algu asina, e ora e ta konta ku en bèrdat esei ta kai bou di e mesun eksepshon. Loke nos a argumentá den e kaso ta ku e ruimtelijke verbondenheid ta bai mas leu i e huesnan uiteindelijk a akseptá ku en bèrdat el a bai mas leu den sentido ku e E e ruimte ku ta wòrdu verhuurd no mester ta den e hotel òf pegá na e hotel físikamente, e por ta den e bisindario di e hotel. Dus den e kaso aki ta un un negoshi ku tabata na otro banda di kaminda di Ruskin Boulevard, den e mesun área di Palm Beach. Pero e huesnan a bisa ku en bèrdat e mesun argumento di invershon, mesun argumento di ku e ta algu pa turista, ta konta tambe pa un un negoshi ku ta serka di hotel. Pero den praktijk, Patrick, e koki tin konsekuensianan ku ta bai hopi leu si, no? Pasobra awor aki bo tin sentenares di huurders ku ora nan a firma nan huurovereenkomst ku e huurder, si ta den Paseo Herencia, si ta den e La Granja Mall of ta ku e mall di Susubekenan, si ta den e mall di. By the way, unda nos ta bai pone grens? Pasobra esaki ta lugarnan ku ta direktamente dilanti e hotel. E ban bisa, e pregunta ta si e ruimte kaminda Wendy's ta, ku ta un tiki mas leu, si e tambe ta kai den e kategoria di e eksepshonnan aki? I si esei ta e kaso, ban bai un tiki mas leu. Ban bisa si wak i Wahoo. Ku ta nèt un tiki mas leu, si esei tambe ta kai den e eksepshon aki. Anto asina bo tin ku bai buska un di grensnan. Obiamente no ta tur kos ta bai kai, un ta pasobra bo tin dos turista ta kome den bo lugá, ta hasi ku bo ta bai kai den e eksepshon aki. Mester tin un sierto kruisbestuiving, na mi a mester yena, interakshon entre. E guestnan di hotel ku e aktividat komersial ku abo tin. Loke ta importante ta awor tin klaridat. I klaridat semper ta bon pa negoshi. Den pa tur dos banda eerlijk gezegd. Pasobra awor tanto e huurdó komo e verhuurder sa na unda nan ta pará. Nan sa ku den e areanan komersial ku ta serka di hotel ku ta pa turista, dus gericht op toeristen, E protekshon ei di huurcommissie no ta no ta aplikabel i esei ke men ku bo por bo por determiná kon bo ta bai negoshá bo huurovereenkomst òf òf kon bo ta bai apliká e lei den e kasonan ei. Si bo wak e desaroyo di Hof, bo ta wak ku kada be nan tabata hasiel e eksepshonnan ta hasié mas ruim. Mas ruim. I ke saki awor di kinana segun ami e grens ta zoek. Bo no sa kiko mas ta kai den e eksepshon of no. Dus mi ta kere e e zet na lei wetgever awor di ki nan tin ku trese duidelijkheid riba e punto aki. Of nan ta bisa nos ta bai mei ku hof pero e ora den e lei nan ta bai pone shopping mallnan tambe. Of nan ta bai bisa nos ta bai pone shopping mallnan ku ta bena di tantu kilometer of banda di tantu meter di e hotelnan of dje wafnan. Pero mester bin duidelijkheid dje koki. Si esaki ta esaki ta bira lei awor no. Esaki ta lei awor. I e uitspraak di Hoge Raad ta final i irrevocable ke men bo no por trese niun argumento mas kontra di esei aden. Ke men ora kinan esaki ta realidad di bida pa e huurdernan. Tur kaminda ku ta serka di un waf, un hotel òf un aeropuerto, for zover e ta un invershon grandi i e ta trata di un edifisio di un invershon grandi i tin aktividat turístiko, bo por tene kuenta ku komo hür bo ta bai tin protekshon di lei mas.